papas picantes. Tenemos, eso no es broma, nos vamos a hacer, tenemos chips. Y luego, no, tranquilo, todavía no. Yo te digo cuándo. Y por si nos pica, aquí tenemos otras saladitas. ¿Esto es donde nos vamos a comer? No se picarán. Vamos a comer. Y ¡córrela! Pues empezamos. Una por una. Parecerían que no les tiramos. Las del medio son tuyas y las de acá son mías. Las de acá son tuyas y las de acá son mías. De todas son mías y tuyas. No lo puedo, me está picando. A mí no me pica. ¿A ti te pica? No, hermana, No sé, menos. porque yo estoy comiendo de rápido de tono. Nada de agua. Bueno, somos de risa. Suscríbete ya. Adiós. Hola, Blanca. ¿No te está doliendo la panza? ¿No te está doliendo la panza?
Tú no aguantaste las chips la otra vez. A lo mejor mañana las chips moradas que queden. Bueno, vamos a hacer el próximo, chavales.